Qencî tê de. Êvara bi xêr guhdar û temaşevanên bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bernameya Çirûskên Rojiyê li Borînê jo dixwazim hinekî pirsgirêkên înternetê peyda bûn, teknîkî bûn. Em xelekek nuh ji bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Bi xêr hatina Seyda dikin û dest bi mijara xwe jî dikin û bi xêr hatin Seyda. Mildê bavê te Xwedê xêr bidê te. Guhdarên delal ji xwe wek me doh jî da diyar kirin ku wê xeleka me mijara me fireh e li ser mafê jin û mêr e. Bêguman doh em li ser mafê zilam axivîn îro wê xeleka me li ser mafê jinê be. Gelo di ola îslamê di mafê jinê û çi mafê madî be çi mafê xêrî madî be jî ji bilî madî be jî em ê dest bi mijara xwe bikin li cem Seyda. Seyda em hinekî li ser mafê jinê îcan biaxivin wekû do ser mafê zilam bû mafê mêr bû îro ser mafê jinê em biaxivin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalu salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Em bêjin Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ji temaşevan û guhdara tevara û Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike. Yanî mijara me îro weke tu bê tetimeya ji xeleka doh re em me got hiqûq zewceyn yanî em dest pê kir me doh hiqûq zewc me got îro tekmîla mewdû ji bo weke dibê temam bibe mewdû hiqûqê pîrekê. Fe yanî berî berî mesela heqê pîrekê ino ke ke jin yanî zewce yanî İslamê yanî pîrekê meyzandiye nizrik kulo qîmetek dayê de. Ji ber ku yanî pîrek bi nisbê ji zilam re ya imma dê ye ya imma xwehe ew keç e û ya imma jin e û ya imma xaltîk e metik e îla axirî yanî elaqetek wî girê dê bi wa bi va pîreka re bi va jina re. Fe pîrek di çi warî de bê İslamê heqê dayê de. Wextê ku dê bê yanî nayê veşartin İslamê çiqasî heqê dê dayê de. Yanî gotiye heqqun nas bi husni suhbe diyata. Ew ê ku hat got pêxember aleyhisselam pêxember jêr got ummuke thumma ummuke thumma ummuke piştre got ebuke û İslamê yanî mesela dê taata wê kiriye di bin taata Xwedê Teala re. Û ji xeyrî wilo cenneta însan kiriye di bin lingê wê pîrekê de. Ew pîrek em bêjin ew jin. Fe fe divê yanî zilam kur bê weke dibê zarok bê razîbûna wê pîrekê bigerhê. Eno heta jê were wê razî bikê, dilê wê neşikênê weke Xwedê emir kiriye. Ve qeda rabbuke ela te'budu illa iyyahu ve bil walideyn ihsana yanî ila axiril ayat. Fe em belkî em ser mesela sîleturehm û ser dê û bav em şexilîn ji ber ku wextê me teng bû. Ku pîrek keçik keç bê ew xweh bê çi ser hatiye? Yanî pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê men ale cariyeteynî ê ku du keçik li cemê bin sewaen xwehê wî ne wele mesûl e ser we wele sewaen keçikê wî ne dibê men bes du keçik men ale cariyeteynî Caa yewmel qiyame ene we huwe kehateynî fil cenne. Summe dibê dumme isbaeyhî sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê her du teliyê xwe wilo hildana. Fe yanî ino îslamê ew keçik, ew xwe, ew keç kiriye deriyê cinnetê ji te re. Û ji xwe dê cinneta te weke tu bê di bin lingê wê de ye, di razîbûna wê de ye. Fe tê mesela Jinê vêca. Jinê ke zewce yanî em bêjin. Zewce Xwedê Teala weke dibê emrê qenciyê pê kiriye. Ve aşîruhunne bil marûf. Û pêxember dibêje aleyhî selatu weselam xeyrukum xeyrukum li ehlîhî we ena xeyrukum li ehlî. Yanî gotiye ê baş ji we ê ku baş bê ji ehlê xwe re, ji pîreka xwe re, ji zarokê xwe re. Û ez ji we hemike ez baştir im ji ehlê xwe re. Yanî û pêxember aleyhî selatu weselam qudwe ye. Di mala xwe de dişixulî, arî pîrekê xwe dikir, şêwra wa dikir, muamela lutf bi wa re dikir. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam qudwe ye. Fe beriya em derbasî heqê jinê bibin, yanî di Xwedê Teala di Quranê de gotiye, dibê men amîle salîhan min zekerin ew untha we huwe. Mu'minun felenuhyiyennehu hayatan tayyibe ve lenecziyenehum ecrehum bi ehseni ma kanu ya'melun. Meyzê gotiye Men amile salihan min zekerin ew untha. Yanî sewaen jin bê wele mêr bê ku emelê baş kir û mu'min e lenuhyiyennehu hayatan tayyibe ve lenecziyenehum ecrehum bi ehseni. Îzen musawat fil tekalîf. Dibêje dibe pîrekê sehaba hatin cem Pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resûlullah ma balul Qur'anî yezkuru rîcale dûne nîsa. Hema xîtab daîmen em bêjin ya eyyuhellezîne amenû di daîmen ji zilama re ye. Fe Xwedê Teala ayetê Qur'anê peya kir Innel mu'minîne wel mu'minat innel muslimîne wel muslimat wel mu'minîne wel mu'minat wel qanîtîne wel qanîtat والصادقين والصادقات والصابرين والصائمين والصائمات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات إلى آخر الآيات يعني خد تعالى أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما يعني إذا مساواة في التكاليف مساواة في العبادة مساواة في الكرامة أما أنه أم والله أنه مساواة بيرك بزلام رب حمتشتي Ev gotin ne mantiq e. Yanî tu bixî mîzana eqil de eqil qebûl nake. Tayî baş em ê bêjin zilam etaliyê dike, diçe hemaliyê dike û çuwalê 100 kîlo 150 kîlo dênê ser milê xwe ana wextê mûsim e. He? Ber derkeve ser dara sa ber ew jî mane va zilam diçe ber pîrek jî herê. Ew jî rajê wî çuwalê genim. Ew teneka sebê dênê ser milê xwe û weke dibê derdikeve ser wa amûda ser wa sêlma bere pîrek jî herê. Pîrek Xwedê Teala tebîek daye de. Tebîeta pîrekê ji xêrî tebîeta zilam e. Tebîeta pîrekê li unûset tê de heye, weke tu bê nermbûn tê de heye, niûmet tê de heye. Ema tebîeta zilam bilakis xuşûnet tê de heye, weke tu bê zilam e yanî. Fe fe ji ber wilo yanî Xwedê Teala her yek heqî daye de. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam bi innema nîsa'u şeqaîqur rîcal. Bi mane eno wek hev in, wek dibê musawat e yanî fil kerama, musawat fî di ehkamê şerîetê de yanî. Mîsalekî tenê ez bêjim beriya ku em dîsa derbas bin mesela heqê jinê yanî dibê li Ferensa di qernê hefta de di qernê hefta de dibê mutemerek çêkirin ku em ê meyzênin mutemerê wa çi behs dike eno pîrek gelo insan e Wele tiştekî dûne insan e, yanî ne insan e. Piştre ji mihawirê yanî mu'temerê wan e inu wextê ku insan bê hel tetemetta bi ruh insaniye em indeha ruh heywaniye? Yanî ev ev di qernê hefta de ha ne dûr qernê qernê 18 ha yanî beriya kêmî 200 salî dibêje Dibê di 1850 de li Brîtanya, li Îngilîz, bajarê Îngilîz dibêje zilam yanî qanûn heq dabûye de karê jina xwe bifiroşê. Pîreka xwe karê bifiroşê. Heta heqê pîrekê jî hedi dandibûn wek ey sila. Wek heqê pakêtê, wek heqê ey tişt yanî bi şeş sinta karîbû pîreka xwe bifiroşê. Yanî fe Fe Îslamê beriya 1400 salî ev merahil heme tecawuz kirin. Îslam wextê ku hat dît pîrek di zirûfna de ye, di zirûfê cahiliyetê de ye. Keçik sax dihate veşartin. We'dil benat. Xwedê dibê we îzel mew'ûdetu su'ilet bi eyî zenbin qutilet. Ku zilam jêr gotibane wela keçikek ji te re çêbûye û musîbet bû, karîse bû. Fe fe Xwedê Teala dibê îza buşşira eheduhum bil untha zalla wechu muswedden ve huwe kezîm yetewara anil anzarî min sûî ma buşşira bihî. Yanî ino musîbetek bi ser de hatiye. Yanî dîtibane civatek zilam rûniştîbane diçû dirê kedî ve diçû ji bo nebêjin ha mêzê evê havê ku keçik jêr çêbûye. Yanî keeno keçik pîrek ar bû. Fe ewre bû. Pîrek Însanek ku wereseta bavî hebane û ji bavê xwe wiraset girtibane ku jina bavî hebane jinbava wî nediya wî ne ew jinbava wî ne li cem wî wek ey sil'e ji wa sil'ê ew xeradê ku ji bavê xwe wek deveha wî weke hespa wî weke sewalê wî ew jî wiraset kir ji heqê wî zilamî bû cahiliyetê qanûna cahiliyetê karîbû wê bifiroşê. Karîbû ew ê pê bizewicê, karîbû bide kî bidiyê de. Hîba, hediyê bide hevalekî xwe meselen. Fe îslam wextê ku hat qeda ser va adetê cahiliyetê kirin, pîrek. Mekanet dayê de, kerameta wê hefizand. Pîrek di kîja mewqiî de bê, dê bê, xuh bê, keç bê, xaltîk bê, metik bê, di çi warî de bê, Îslam heqê wê hefizand û heq kerameta wê ne hîfaz serê kir. Belê. Baş e Seyda yanî bi rastî yanî baş ola îslamê mafê jinê daye dê. Em dixwazin ca bên di beş warê malî di warê madî de gelo ola îslamê çawa mafê jinê pêk anî û diyar kir û zelal kir yanî bêjin huquq zewce el maliye wel madiye. Belê. Taban ayeta Quranê doh jî me got ya ser zewc we min ayatî en xeleqa lekum min enfusikum ezwacan liteskunu îleyha we ceale beynekum meweddeten we rahme. Inne fî zalike ev li vir yanî ibret inne fî zalike li ayatin li qewmin çi yetefekkerûn. Ev gotina hanê ji wa kesê Xwedî raman re, xwedî eql re, xwedî tefkîr re. Yanî ev gotin hemû kes fêm nake. Yanî ê ku weke tu bê ne raqî bê eqliya wî ne û tefkîra wî ne, nagihê vê vê mana ayeta gotina Rebbil Alemîn. Liteskunu îleyha xeleqa lekum min enfusikum liteskunu îleyha we ceale beynekum meweddeten we rahme. Mêsî ev eleqe tê hanê min enfusikum liteskunu îleyha. Mewedde, Rahme, ev hemû di vê ayeta piçûçik de yanî. Û ev ev gotinê hat bêjkî re gotiye li qewmin yetefekkerûn. Fe însan wextê ku ji Xwedê bitirsê, yanî carekî wilo meselek piçûçik mir çêbû, yek hat cem min got wela ez dixwazim ez ê jina xwe berdim. Ka wer cem me wa bavê rûniştiye û ehlê min rûniştiye û em ê hevdû berdin. Em ez çûm niqebîna we em rûniştin elesas ji bo wa jev safî bikin. Yanî ew musewira û pîreka wî mumerîde ye. Yanî eleqetek çilo çêkirina, eleqetek çêkirina weke şeraketekî, şerîkek madî yanî. Ino ev çû filan dawetê 10000 3000 wereqa anîn bî wî wextî yanî. Ev çû filan wîladetê 10000 3000 anîn û li ber hevdu hesêb dikin. Mulqas anî û te wilqas anî û mulqas ev tişt ê min e û ev tişt ê te ye. Yanî îslamê Heqê madî ji pîrekê re kefiland. Yanî ino ew heqê ewel ji hiqûqê madî ji pîrekê re ino ew kerimand bi mehr. Qelen em bi kurmancî dibê qelen nexit. Yanî mehr çi ye? Mehr dibêje meblex mînel mal yedfe'uhu recul li zewcetihî. Weke dibê te'bîran an husn niyye. Ino wê biqedime jê re. Husn nîye ino wela meblexek pere dayê de ji bo xatirê xwe cehiz bikê. Ino ev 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 pîreka hene wê bibê ser zimeta wî, wê ser ismeta wî ne. Ana li welat ne dî belkî meselen li car wek li hindê wa dere adaten hene ino pîrek nextê didê. Tamam. Ti qîmet ji pîrekê re nîne. Îzen pîrek zilam dikirê. Ana di îslamê de Di zilam herîsa ser pîrekê, zilam herîsa ser razîbûna pîrekê, êno qîmet ji pîrekê re çêbikê. Fe Xwedê Teala ser mehrê gotiye we atû nîsaa sadûqatîhînne nîhle. Divê hûn ev sadûqatîhîn weke dibê muhûrehûn yanî. Ya di duwa hiqûqê madî yê pîrekê heqil nefeqa. Belê. Infaq serê, infaq metlûb e ji zilam. Ne metlûb e ji pîrekê. Ne metlûb e ji pîrekê şer'an derkevê bişuxilê. Metlûb e ji zilam ew ferd e ser zilam ino nefeqatê pîrekê biqedimêne. Ê wê û zarokê wê ne. Wê tînekê, birçînekê, weke tu bê bi cil bikê. Ji ya dî jî seken jê re biemnênê. Çênabê li bin konka bê û li şara bê û îla axirî. Fe hequn nefeqa ji kiswa û seken û îla axirî. Xwedê Teala dibêje, Wel walîdatu yurdi'ne ewladehunne hewleynî kamîleynî lîmen erade en yutimme reda'a we alel mewlûdî lehu rizquhunne we kiswetuhunne bil ma'rûf. Fe heqê wê zarokê û diya wê ne ino infaqê ser wa bike û kiswa û îla axirî yanî seken. Û Xwedê Teala eslen Çima rîcal kiriye qewam ser pîrekê? Xwedê Teala daye xuya kirin, Er-rîcalu qewwamûne alen-nîsa çi? Gotiye bîma feddelallahu ba'dahum ala ba'd we bîma enfeqû. Tiştê ku we yanî nefeqê dikin ser pîrekê. Wextê ku zilamek em bêjin weke tu bê yekî tenbel e, yekî kislan e û ji mala xwe dernakeve û netiçe şixulekî dike û îla axirî. Ew zilam Ti heqê wî ser pîrekê nîne. Pîrek karê dawekî ser qedayê ser rake bil tefrîqa. Bêje Siyadetil Qadî ev zilam bi heqê min narabe. Nefeqê ser min û zarokê min nake. Qadî karê qerar tefrîqa di qebîna we de bike. Ji ber ku ev zilam ne misteheq e ku keça keçeke camî re li cem bê û weke tu bê divê hîfazê ser bike. Pêxember dibêje aleyh selat we selam dibê kefa bil mer'î îthmen en yudeyya men yeqût yanî weke tu bê guh nedê wa kesê ku nefeqa we sikura wî de ye. Îhmalê bikê ew teqsîrê bikê di heqê we de kefahu îthmen yanî gunehê wî ne mezin e. Kullukum ra' we kullukum mes'ulun an ra'iyetihi we reculu ra'in fî beytihi. Ev tu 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 ra'î tu mes'ulî ser va zaroke ser va pîre ser vê pîrekê. Belê. Fe dibêje carkî pîrekek di wextê pêxember de hat Aleyh selatu weselam got ya Resulallah got zilamê min bixîl e, qisîs e û mesrûfê ser min û zarokê min nake. Kîfayeta me tê weke dibê me têr nake yanî kîfayeta me nadê me. Pêxember çi gotiye de aleyh selatu weselam? Got xûzî min malîhî ma yekfîkî we benîkî ew îyalekî. Yanî ji malî bibe bil me'rûf yanî teban ne herê îsraf û tebzîr tiştê ku ji wir lazim. Ev tiştê wacib, nefeqa, xwarin û av û seken û kiswe û îlâ axirî ji malî bibe biheys inu têra te û zarokê te bike. Taban yanî hiqûqê me dî belkî ji wilo ferehtir in bes wextê me teng bû. Belê rast e. Em tiştin bêguman wê mafê jinê ji bilî madî jî hebin. Ji xwe em yek ji wan jî mafê wîrasetê jî heye em ê ser wê jî bêguman em ê biaxivin belkî di ti qewanîn û şer'iyet û olên din de belkî mafê jinê tune bû lê ayetên pîroz jî di derbarê vê mijarê jî de hene. Em bên ser ew tiştên ne madî yanî niha me bas behsa mafê jinê yê madî kir gelo tiştên dijî ola îslamê li ser wan nesekinî û sekinî em bêjin û Û behs kiriye mesela tiştên ne madî. Belê. Saeta te xweş yanî ser mesela mîras te behsê kir. Yanî mîras Îslamê heq daye pîrekê bil mîras. Me'el esef yanî ev weke dibê ji vê ji vê minberê em ba dikin yanî mujteme êno hey ji vê nuqtê hebin. Êno mîras çawa ji heqê zilam Bibe waris ji bavê xwe re, ji ehlê xwe re, ji heqê pîrekê ye jî. Ji ber ku ew pîrek xwe hete ye. Yanî weke dibê xwe û bira ne. Fe Xwedê Teala yanî heqê pîrekê jî kiriye mîras da. Me'elesef di mujtemeyê me de wê mehrûm dikin. Bi hucec wahiye ino wela malê me wê çê ji xerîba re û nizam çawa û xort te'eb in û keçik mesrûfê pê ve nakin û îla axirî Xwedê heq dayê de. Fe fe divê yanî yanî mîras rast e di cihna de weke Xwedê Teala gotiye li zekerî mislu hezil unseyeyn welakin ma'al ilm di ilm de ino yanî belkî sih mewdiî de Pîrek zêdeyî zilam dibê. Di haletê mîras de dibê sih sih û sê halet hene pîrek zêdeyî zilam dibê. Welakin ino bira yanî Xwedê Teala muraata hemû tiştî kiriye. Ana xort belkî gelek hene hê weke dibê ewliya emrê xwe dikevin şixula de Meselen xanîkî bavî biçûçik hebû, ew dikan ke bavî biçûçik hebû fereh kir û ava kir û weke tu bê zêde kir û îla axirîhî bi talî ev pîrekorê weke wî birayî jî bibê. Ev jî ne weke tu bê ne ne edalet e yanî. Fe edalet û heqî tiştê ku Xwedê gotiye. Piştre ew ê ku dibêje ez ê çima malê xwe dime xerîb e. Tey baş e wextê ku te heqê xwe ha xwe bidiyê de û pîreka te jî heqê xwe bistênê bû dîsa wek hev yanî wek hev çêbû. Fe pîreka te jî wê heqê xwe stênê û xweha te jî wê heqê xwe stênê û pîrek tev de wê bigihin heqê xwe. Fe îzan bû edalet yanî ew edaleta îçtîmaî di mujtema de. Fe em werin ser heqê ê nemalî yanî. Ewel jî Îslamê gotiye husnul muaşere. Yanî husnul muaşere çi? Tekrîma wê ne, hîfazê ser kerameta wê bikê, ser weke dibê muamelayê bikê bil me'rûf, bi qencî, bi xweşikatî. Xwedê Teala gotiye, Ve aşîruhunne bil me'rûf fe in kerihtumuhunne fe asa en tekrahu şey'en ve yec'alallahu fîhî xeyren kesîra. Fe Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Ekmelul mu'minîne îmanen ehsenuhum xuluqa ve xiyarukum xiyarukum li nîsaihim. Û dibêje. Istewsu bin nîsaî xeyra. Yanî wesiyeta pîrekê daîmen Pêxember aleyh selam Istewsu bin nîsaî xeyran fe innehunne xuliqna min dil'in a'wec îlâ axiril hedîs yanî ji heqê pîrekê jî ser zilam yanî îffeta wê ne yanî neçê nehêlê ku herê îltîca heramî bibe yanî heqê wê şehwê jî bidiyê de ji ber ku çawa zilam şehwa wî heye pîrek jî Yanî şehwa wê heye. Febitalî divê ew rexba cem pîrekê îşba bibe. Xwedê Teala gotiye feîza tetahherna fe'tuhunne min heythu emarakumullah. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê inne fî bud'i ehedikum lehu sedeqa. Yanî wextê zilam herê cem pîreka xwe yanî bi helalî dibê sedeqe jê re tê, hesenat jê re tên. Gotin ya Resûlullah sehaba man ecêmayî got yek ji me kêfa xwe dike û û jê re hesenat got ma ku te dît. Ku ew şehwe ferixandibe di heram de, wel'iyazû billah Xwedê Teala dûrî me bike. Me me ser nedisicilî guneh? Got belê ya Resûlullah. Got îzen ku di helalî de jî vala ke mana tu hesa yan hesene ye. Fe ji ber wilo di wextê Seyyidna Umer de dibê Seyyidna Umer hadisek çêbû yanî hişt li vî li vê li vê nuqteyê vegerê. Ino got. Eno pîrek çiqasî karê dûrî zilamê xwe yanî bihemilênê. Fehatîye ji kî pirsîye, Eqreb jê re keça wî Hefsa. Jê jê pirsîye gotiye pîrek çiqasî karê dûrî zilamê xwe yanî zilamê dûrî bê bihemilênê. Fe yanî ji bavê xwe fedî kiriye, heya kiriye. Fe israr kiriye gotiye gotiye keçika em ev ji bo misilman e wellahî ne ji bo em hadisek çêbûbû yanî a mexzak jê hebû. Fe gote bavê xwe got heta çar meha. Çar heyva yanî karê yanî ji xeyrî wilo yanî pîrek jî rexba wê heye. Ew jî şehwe ye, ew jî îla axirî. Fe dibê qerarek derxist şiyan de ji cêşê ê îslamê re ê ku diçin cîhadê û fitûhata ji war got ji qiyadatê cêş re danî ino nehêlin cêş zêdeyî çar meha dûrî ehlê xwe bikeve yanî çar meh derbas nebin illa îcazekê vegerê malê yanî bi mustelehê nû yanî meyzê hingî yanî çilo herîs bûn ya peyra ino weke dibê hey jê hebê guh bidiyê de yanî nehêlê ew pîrek Mihtacî kesî bibê, neçe herê devê deriyê kesî, devê destê xwe ji kesî re vekê, hacatê wê na, rexebatê wê na temama ê madî bê wele ê dî bê pêk bênê. Ya pey re heqê pîrekê ser zilam ino ew jî bi elmê dînê xwe. Yanî hema pîrek di mal de bê û pêxember çi dibêje eleyhîsselatu wesselam? Dibêje Rahîmallahu nîsa'el ensar lem yemne'hunne el-heya en yete'ellemne dînehun. Belê. Yanî wesfê wa de ku heya li cem wan e, men'a wa nekir ino dînê xwe bielmin. Û bi fedlillah hingî belkî mesadirê merîfê û ilm kêm bûn, illa herê civata Pêxember aleyhî selatu weselam ew herê cem alimekî. Îro mesadir zehf bûne, kitêb berdest in. Îro meselen enternet ev mobaylê ha tiştê mufîd tê de hene, yanî canibê selbî teban tê de heye welakin karê îstîfadê jî bike. Ey malûme, ey tiştek, karê lê vegerê, îtîsal, telîfonat çêbûne, weke va beramica, yanî pirsa xwe dike, te mudaxelata dike îla axirîhî. Fe, fe diya me Aîşe, pîreka pêxember bû aleyhî selatu weselam, heleqa wê a ilim hebû. Yanî ilim dida zilama. Zilam dihatin pişt perdê ilim ji war digot. Pîreka pêxember bû aleyhî selatu weselam. Fev ne mana eno pîrek alim bê, pîrek weke tu bê bielmênê welakin dimin dewabit û hudûd ê ê ku şer'e jê re danîn yanî. Fe Xwedê Teala yanî dibêje ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum nara. Weqûduha en-nas wel-hîcara aleyha melaîketun gîlazun şîdad la ya'sûnallaha ma emarahum we yef'elûne ma yu'merûn. Fe Yanî ji heqê pîrekê ew ehlê te ser te zilam ino ti wa biparêzê ji agirê cehnemê. Tê çilo wa biparêzênê? Tu wa bielmênê dînê wana. Tu wa bielmênê biarfênê ser merîfê û seqafetê, limêj, rojî, ehkamê, şerîetê îla axirîhî ev temam adaba te. Tu wa bielmênê ji bo xatirê Tu we dûrî agirê cehnemê bikî. Ya pey re jî wextê ku pîre zilam zêdeyî pîrekekê li cemê hebê, gelekî îslam harîs e ino ser edaletê. Edaletê bikê neqebîna wa nade. Gotiye fe lem te'dîlû fewahîde wextê ku hûn zanibin hûn edaletê pêk nayênin gotiye ber yek tenê bê. Ji bo hûn nekevin zulmê de. Yanî te'dariyê hûn nekin. Welakin li vir Xwedê Teala çi dibêje? Dibê welen testati'u en te'dîlu beynen nîsa welew herastum fela temîlu kullel meyl ila axiril ayat. Li vir taban ulema çi dibêjin? Dibê el edale di edale hene. Edale qelbiye heye û edale maddiye heye. Edale el maddiye meqdûr aleyha weke dibê dikarê pêk bênê. Meselen îro fitara li ber fitarê meselen Hilwiyat ji vêr anîn karê hilwiyatna ji vêr jî bênê. Xwarineke xweş ji vêr anî yekê ji vêr jî bênê. Kirasek ew weke dibê fistanek îla axîrîhî cilek ji vêr anî karê ji vêr jî bênê. Ev umûrê madî weke dibê karê we îla wextê nikaribê çênabê wextê wextê ku nikaribê edaletê di vir bikê çênabê yanî zulmê yekê mehrûm bikê û îhtîmamê hemikî bidê adî çênabê di îslamê de Xwedê qebûl nakê. Emma ew edaleta ya ku yanî kes nikarê heta pêxember bû aleyhî selatû weselam nikarîbû wê edaletê pêk bênê ew edaleta qelbî ya ku dil daîmen dimeyile ser mesela niha zarokê te hene zarokê te hene yanî edalet metlûb e welakin tu dibînê wilo dilê te wilo yek jekî şêrîntir e bêhtir wilo wilfata ser yekî de ye yanî belkî Pêxember jî aleyhî selatu weselam digot, Allahümme hâzâ hazzî fîmâ emlik, yanî edaleta zahîrî ew edalet zahîrî ya jê re dibêjin, felâ tuaxiznî fîmâ temlîku we lâ emlik. Ew el-qulûb beyne îsba'eynî min asâbi'ir-Rahman yuqellibuhâ keyfe yeşâ. Dil ne di destê te de ye, dil di destê Xwedê de ye. Fe dilî bêhtir meyla wî bi ser kî de bû? Bi ser diya me Aîşe de bû ridwanullahi aleyha. Belê rast. Belê. Ji hiqûqê yanî pîrekê jî ser zilam eno carna xeletî çêdibin. Tu yanî jiyanê de di mal de mal nîne weke dibê xeletî tê de çênabê, xîlaf çênabê. Yanî qeder el îmkan xed nezer ser teserûfat na bikê yanî. Illa ku masiyetê de nebê yanî. Yanî xed nezer ser bikê ew hinek xeletî çêbûn yanî belkî mewqifek ket şaşîtiyê de bes bêhtirê mewaqifê wê ne baş in. Yanî weke dibê tibekî wê nexweş heye bes pirê tibê wê xweş in yanî fe vê tiştî bide xatirê vî ne. Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam dibê la yefrîku mu'mînun mu'mîneten yanî dev jê neqerhê û weke dibê jê neqeherê Ji ber ku wela la yufriku mu'min asa in keriha minha xuluqan en yu'cibuha minha xuluqan axar. Axar. Belê. Ez bawer im telefoneke bi min hatî girêdan li ser jimara telefona me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Elo merheba. Ehlen we sehlen. Saeta we xweş ser vê mijara xweş. Ser çava xwişka dilan. Ez ji te re bêjim. Dikar bi navê xwe bêje? Cîhan. Ser çava. Cara diz waştaxilî. Ser çava. Ehlen we sehlen. Bigo gava go pîrek dewra way şehrî tê çê dibi go tesabîha bikin ya na? Tesabîh yanî selat tesabîh wala? Na selawatê ser tizbîyê. A tu yanî tesbîha bidê belê. Erê hinik hene dibê yanî hinik bê çê dibe hinik bê çê nabe. Belê înşallah tê hes bike. Em dixwazin go em pê zanibin. Pirsek din xwişka delal? Ha? Ew pirsek pirsa te ev tenê ye? Xwedê de xêr îro çû rok dizê. Yalla xêr inşallah ser çava. Ser çava ehlen we sehlen. Taban bi nisbe pîrek dewra şehrî ev jî weke dibe ev ev ji mijarê ev telefona ku hat em tiştek dî anî bîra me. Ana li cem cihûwa wextê ku yanî Quran peya dibû wextê pêxember selam mewcûd bû li cem cihûwa Digo ku pîrek bikeve dewra şehrî de ne xwarina wê dixwarin, ne nêzîk dibûn, ne yanî têkiliya wê dikirin, ne diçûn nêvîna wê ne. Fe îslamê ev tişt refd kir. Ino pîrek heftîkê wextê ku dikeve dewra şehrî de weke tu bê tiştek fîzyolojî ye di cismê wê de yanî ev na adetek sihî ye Xwedê Teala Ni'metek pêr kiriye weke filterekê ye Xwedê Teala jêr çê kiriye ew xwîna wê ne ji ber ku wek me gotî tebîeta pîrekê îxtîlaf dibe ji tebîeta zilam. Fe ew pîrek jî mihtacî yanî ji ber ku nefsiya wê jî dixeyirê fe mihtacî guhdanê ye mihtacî henanê û etaf etfê ji zilamê xwe pirs me re hene. Telefonek dî jî me re hatî girêdan em ê nuqta gomlê li ser sekinî û em bisekinin li wir. Telefona xwe jî em digirin 429 101 Loyvar baş. Êvara we bi xêr. Serçava. Dixwazim sualkê ji Seyda bikim. Kerem bik Firyal. E. Serçava xwişka Firyal. Sağ Kerem bik. Seydan ha ana pîrek porê xwe wilo gelekî kin bike. Û yanî bi şekilkî wilo gelekî kin bikim sen. Û di bin şerpê de bû kes nebîne ev yanî wilo tu guneh ser heyî tune yî. Belê. Ew saeta xwe. Ser çava ehl û sehla. Belê. Çamê bersiva xwişka Cîhan jî bi dawî bikin. Fe fe di îslam yanî îslamê ino dewra şehrî yanî ew pîrek dimêne bi nefsa wê mekanetê. Belê. Bi nefsa wê wê wê. Çavekî kêm. Ebeden yanî bi kêmanî lê nameyzêne ji ber ku ev tiştek ne bi destê wê naye. Belê. Eleqete ew eleqeta te pê re yanî weke bi berî dewrê divê ne ne esirê û kêm nebe ji weke wextê ku ket dewrê de ye. Eleleks divê dikare bije atif û Eywa henanê temamen tu bêhtir zêde bêhtir bibe. bidiyê de ji ber ku Hacet e. nefsiya wê teban dibe yanî Fîzyolojî fîzyolojiyan belkî êş pêr çêbê û rê wê têşê îla axirî fe fe bilakis yanî tê bêhtir henanê bidiyê de bêhtir fe ser pirsa xwe kema yanî ino di di ji xeyrî mess el mushef û qîraet el Quran û tewaf Tamam. Hewl el Kabe ev her sê çê nabin wekî dî tu çi bikê çê dibê. Yanî taban rojî jî çê nabê. Wekî dî meselen ezkar, tesabîh, îstixfar, dua, qîraet el Quran bi niyet dua tu bêjî Rabbî ixfir lî we lî walîdeyya Rabbî irhamhuma kema rabbeyanî saxîra. Ayetê Quranê ê dua tê de heye yanî gelek in. Bêje bi niyet dua wextê ku ji ber kiribin bi niyet dua ne bi niyet qîraet el-Quran temam çêdibe yanî. Caiz e. Xwişka me yî Firya jî ji bo Ser qusandina porê taban nehî hatiye ino Pêxember aleyhî selatu weselam lanet li wa pîreke aniye La'an Allahu el-muteşebbihati min en-nisa'i bir-rical ve la'an Allahu er-rical el-muteşebbihine min er-ricali bin-nisa. Yanî teşebuh çênabe ino porê xwe wek ê xorta çêbike wek ê zilama çêbike. Ema meselen kurd dike ji ber ku zehmetiyê dibîne di şikkirina wê de ew îla axirî taban divê ewel şî bi izna zilam bê ji ber ku weke dibe. Û ferhan ne bi zilam be. Wisa qîz bi keça bavê xwe bi. Xem nakî bi wextê ku ne teşebuh bê yanî bi zilama nebe wek xorta yanî ke qusandina porê şer'en tiştek pê nehatiye yanî xaseten weke got ino di bin destmalê de bê yanî bes zilamê ji zilamê xwe tenê re ti mişkile tê de tune ye. Em vegerin ca mijara xwe jî. Belê em gihan ser me got ino yanî weke dibê xed nezer ser xeletiya wê nabike yanî wextê ku ket şaşîtiya de û ya dî jî ino tecenub bike ew dûr bikeve ji meselê eziyetê ew te'dariyê lê bike ew lêxistinê yanî Zilam li jinê. Zilam. Belê yanî. Wela na bilakis çêbûye. Her du xeyo her du her du ji bo xatirê kes nexeyî. Bi îtîbar îro mijara me bêhtir mafê jinê fehm ser. Na wela em qewîtiya zilam jî li pîrekê bikin yanî pîrek jî hej zilamê xwe hebe. Wek ola îslamê. Yanî ew jî ew jî lê nexê yanî. Fe dibêje ino yanî pêxember gotiye aleyhî selatu weselam gotiye zilam la tadrib el weche wela tuqebbih yanî weke tu bê û hedîsek dî de gotiye la yeclidu ehadukum imra'etehu thumma yucami'uha fi axirin nehar ew di rîwayetkê de haşa wek dewar wek devih çawa teamulê bi dabba xwe re dikê teamulê bi pîreka xwe re dikê lêxistin û îlaxirî Vêca êvarî wê çê nivîna wê jî wê maç bikê. Yanî ino îstîwa nabê yanî ne rast e ino mana tu xeletîk heye şaşîtîk heye. Pêxember aleyhi selam nehî dikê ino darb el mer'a yanî îhanet keramet el mer'a yanî çawa kerameta te heye kerameta pîrekî jî heye. Wextê tu sixêfa bikî ehlê wê ne. Ana berî di sê roja ji Tirkî hinek miletê me yê vir çûne wir mir şexilîn pîreka xwe berdaye. Sebeb çi ye? Gola min sixêf kirinê de goyê jî sixêf li min vegeran. Teyb yaxî tu çima sixêfa bikê keça camê re? Ez bavê nas dikim ehlê weke dibê yanî weke dibê camêr in baş in. Wextê ku tu sixêfa dikê ehlê wê ne taban ne ku em li vir em tehrîdê dikin in wela carkî ku zilam xeletî pîrek jî tesîdê pêr bikê û ew jî lê vegerênê na em ne wilo dibêjin. Belkî carna şaş bû zilam pîrek yanî îmtîsas kir piştre Xweşkatî jêr got, Ti carî behsa ehlê min neke. Yanî tu min de xeyidî, tu min de şaş bûyî, xeletî ji min derket, ti zembê ehlê min tê de nîne îla axirî bi uslûbekî baş yanî. Yanî nehêlê in wela ema îhane billetî hîye ehsen yanî ema îhane pîrekê ino lê bixê wela weke bêtewcîha kerametayê bişkênê evna temam ne meqbûl e. Ya dî jî ino ji heqê pîrekê ye ser zilam ino pêre rûnê weke tibê bi hevdu re bidin û bistênin. Muaşera, munaqeşa mewduekî, munaqeşa umurê zaroka, xwendina wan e, umurê umurê te şixul mane nîne, tu îstîşara pîreka xwe bikê. Pêxember pêxember bû aleyhî selatû weselam îstîşara pîreka xwe dikir. Um Selema di mewqifkî de yanî sehaba înqaz kirine ji ber ku pêxember aleyhî selam pê şêwirî. Yanî di mewqifê hicete yanî umrekî hatin û weke tu bê Um Seleme yanî pêxember selam şêwrek pê kir û bi şêwrayê bir yanî ummet înqaz kir yanî sehaba pê înqaz bûn yanî. Ji xeyrî wilo yanî ettezeyyun lilmer'e ino çawa me got diho me got ino pîrek xwe ji zilamê xwe re bizeynênê temamen wilo jî ino zilam jî tê xwestin xwe ji zilamê xwe ji pîreka xwe re xweşik bike. Xwedê Teala dibêje welehunne mislûllezî aleyhinne bilmarûf çawa tu wilo jê dixwazê yanî subhanallah meyzê pêxember aleyhî selatû weselam dibê wextê ku ji xezwa divegerihan Dibê cêş ji dervî Medînê disekinand. Qasidek dişiyan Medînê digot her bêjin pîreka pîrekê wan e ino va zilamê we hatin. Ji bo xwe xweşik bikin, xwe bizeynênin, istiqbala zilamê xwe bikin bi xwe. Fe wilo tê xwestin jî ino zilam jî hey ji mezhara xwe hebe, bêhna xwe îla axirîhî. Yanî meselen tu çixara divexwê, te çixara vexwar û tu çûyî Cemê yanî ino ew bêhna hanê yanî bi qeder imkan yanî ino hej weke tibê zewq yanî hej zewqê hebe yanî ya pey re ino sirrê wê dernexê pîrek ana mal esrarê malê hene metlûb e zilam jî û pîrek her du ino esrarê malê dernexin dibêje zilamek dibê pîreka xwe Xîlaf neqebîna wî pîrekayî de çêbû. Elmuhim alemê bihîst keda jê hatin jê pirsîn got me çi neqebîna te û pîrekaya te de heye? Got wela ez ser namûsa xwe naşixlim. Yanî pîreka min e û ez sirrê xwe wê nabêjim. Elmuhim gihan hedekî bi hevdor ne hemle yanî gihan hedê berdanê. Fe alem nefsa we hatin cemê got va te berda ka vêce ka vêce çi çêbûye? Got walla ez ser aradê xelkê naşixlim, ez ser namûsa xelkê naşixlim. Yanî hîfaz mezê ser ser pîreka xwe û û heta lanet li wê pîrekê hatiye, ew pîreka ku çi di neqebîna wê û zilamê de çêbibe, tezheb we tufdî îla caratiha ew sedîqatiha. Herê vê cejwar bêje walla wilo neqebîna min û zilamê min de çêbû. Talîkê wefa. Wefa ji pîrekê re. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam dibê ku hevalê Xedîca dihatin pîrekê hevalê wê na. Dibê wefa en ji Xedîca re pîreka wî bû. Ji ber ku zehmetî pêr kişandibû, gelekî erîkarî pêr kiribû. Dibê ji ber wa ve dirabû. Pêxember bi ezemeta xwe aleyhî selatû weselam ji ber wa ve dirabû û ew dironandin û ew dikerimandin û tiştek li cemê heba dida wa jî yanî. Fe Xwedê Teala dibêjê. Wela tensewul fedle beynekum innallaha bima te'melûne basîra. Fe pîrek fedlayê heye û zilam fedlayê heye. Her du divê heqê hevdu inkar nekin û her yek heqê êdî bidiyê de. Ji ber ku îslam bi talî meqseda şerîetê ên û hîfaz ser vê usra hanê bi hevdu bi kêfxweşî bin, bi rehetî bi hev re derbas bikin. Yanî heta mirinê heqê vê pîrekê ser zilam heye û heqê zilam ser pîrekê heye. Divê heta ji warê texeliyê jev nekin û bi hevdu re bimênin ser hijêkirinê û ser û bi talî jî heta ku wek me gotî hijêkirin di dil de nebe welakin pîreka ku ji Xwedê bitirsê û ku ji xwe fedî bike ew pîrek eqel şî îhtîrama zilamê xwe bigire. Û bi nefs el weqt zilam jî wextê tihijê neke meselen eqel şî divê ti îhtîrama wê bigirê û hekida. Saeta xwe Seyda silav ji bo yî çi kesên li tevlî me bûn dibêje bes pirsek tenê xwişka Cîhan dibêje neqra el Quran ala el Facebook yecûz ji bo yî ca nizam heger destmêj bin ne bi destmêj bin nizam. Belê qîraet el Quran. Ser ji cewal yanî. Teban qîraet li Quran ji cewal Quran ne weke dibe wek mishafê ye ne weke Qurana adî ye yanî. Ev îbara an zebzebat in weke dibe luxeta elektronî ye. Yanî ulema dibêjin ev na nabe yanî karê ra jî ye. Ana însan ne bi destmêj bê karê ji ji mobaylê bixwînê ew ji laptopê ew ji kompûter îla axîrî. Înşallah. Saeta xweş Seyda em spasiya we dikin, spasiya guhdar û temaşevanan dikin li benda me bin sibê dem jimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo em di bernama xwe jî bi dawî dikin di gel duayekê li cem Seyda kerem kin Seyda. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا ربي تو بحق ذات وصفات خوك تو بحرمة محمد المصطفى حبيب خوك تو غضب خوش ما دور بكي رحمة خلم بكي مج عذاب قبري وفتنة ساغبوني ومرني وج عذاب جهنم أيمن بكي لفي دنيا خوشكاتي باشي بدي ما تو حفظ ما شر جن وإنس شيطانا بكي البر من إيمانا ما قايم بكي ده حشري ده ما فهد كارنكي البر ميزين ما ديندار نكي ده سر بريفا ما درباس بكي دريه جنة البر ما بفكي جري دريه جهنم البر ما بقري جنة الفردوس ده جيرانتيا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. جهي ما شركي بديتنا نور وجمال وجه خود شعبي مروني بكي دلي ما باش وشاهي بكي جمودي وبافي ما كفلت وأهل دوست وجيراني ما وشقا كسي حسامت كان. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.